Ar tini tamoni bagwi aswk bolo kuthumna nangkha, TWF rokno kwbang nukukmani sir, kisa sai khwnagradi. Tini 24 tarik June, tini TWF sara Tripura rajyoni oro Astobol matho Agartala o kuthumlaio 11ta ni simi 3ta jora a program, Rajyopal ni thani deputation rwlainai. Abo wngkha chini Kokborok Roman script bai swlainani abo choba tabukni simi ya, 1967 ni simi a choba cholaimani, tabuk phano choli tongkho. Hwnkhe a choba o chwng jotono, chwng jara Tiprabasi, jara Tiprasa, Tiprasa ni loge tei kubun dophani borok rokbo tongbaio. Hwnkhe a je chini je language ni je problem, a language ni development ni beparo jotono support khaio. Baksa baksa bujiya wngwi baksa baksa lama kore himwi tongo je abo Roman script bai naiya, kubun bai se chwng kubun script bai se naio. Roman script bai kuno develop wngmaya, abo twi rok hinbo baksa baksa sawi tongnai tongo, kebengwi tongnai tongo. Hwnkhe ang sana muchungma khe hai se je language ni bepar. Language to je dopha je kok bai, je language bai kok sao. Chwng Tiprasa Kokborok bai chwng Kokborok bai chwng kok sao. Hwnkhe chini Kokborok no chwng develop khainani, chini Kokborok no chwng tamo script bai chwng swinai. Bahai khe chwng chini Kokborok no chwng sajoknai, abo to chwng se uansuknai. Hwnkhe oro chwng kaisa nugo je kebengmung. Abo actually jara oro bishes khe 71 o je phainai, 1971 o je phainai rok, ayang narni phainai rok, borokni yago no tabuk prohason. Hwnkhe abo je jara tarok tabuk je prohasono tongnai rok, je mane administrative power twi tongnai rok, borok actually itihas pogwi thangkha. Chwng je chwng bwkha bai ma pha bai o je borok itihas pogwi thangkha. Language no twi se, ei je 1952 sal 21 February, boso brung brung no kok Bangla sanai rok Matribhasha Divas hi borok palai laio. Hwnkhe language no twi se kintu chwng nugo je Bangladesh 1971 salo language no twi se Bangladesh sristi wngo. Pakistan sorkar jur khaiwi je Bangla bai ma swiya, Bangla bai ma swiya, abo Arabian script bai se ma swinai. Urdu si, Urdu bai si, joto official language Urdu bai si ma cholenai. Amtwi khe chapogwi Pakistan sorkar je tabo at present Bangladesh. Age hinkhe abo Purbo Pakistan hwno, hai khe ba Purbo Bangla hwnta. Hinkhe aro tongnai rok je borok rokno Urdu bai si chapogwi abo rinani, mane Pakistan sorkar plan khai tongkha hinkhe ba Pakistan sorkar jur khe chapogwi rwi tongkha hinkhe ba abono tei andolon wngkha. Andolon wngwi je aro Dhaka College ni satro rok thwikha, nini Abdul Bobbor, hinkhe Abdul Borkot, hinkhe je mane Abdul Salam, nini Safiruddin Ahmed hin je koyek jona je college ni satro rok, student rok thwikha. Hinkhe je actually chwng sana muchugo je language no twi si borok nijini language, nijini Bangla no twi, Bangla no language o je Bangla script bai swiwi borok je borokni je uansukmung Bangla script bai swikha khe develop wngnai hin uansugwi se borok hakhe choba khaiwi ses porjonto a language ni andolon ni bisingtwi no Bangladesh sristi wngkha. Hinkhe tamni bagwi le chini language no twi le kebeng tongkha ba? Tamni bagwi kebeng tongkha ba? Je chwng si uansuknai chini language no chwng bahai khe develop khainai. Hinkhe abono twiwi je chwrai rok, student rok, chini Tiprasa student rok borok phaikha, santipurno babe map movement khaikha, phaikha borok 14 tarigo, June mas, swkangni June mas 14 tarigo. Hinkhe je santipurno babe borok somabes khai tongo, santipurno babe borok aro jaga choba khailai tongo. Tini le bahai wngno tini? Tini de. Tini program. Na. Bwswk borok bagno bahai wngno? Na, abo kisa sagrano. Hinkhe tamni bagwi le a 6, 7, 8 porinai rok chwrai rokno le tamle buno nangkha ba, tear gas rwna nangkha ba. Hinkhe o jaga je at present ta government ni durbolota tamo? Tamo durbolota tong? Hinkhe tini khe hai, tini khe sara Tripura rajyoni ei je student rokno je bumani tear gas bai kokmani, bumani tokmani, injured khaimani, hospital o khiklaimani, 15 jon moto injured wngkha, ICU rogo bhorti mankha, ei je omotwi obostha je khaimani. Abono twi no chwng tini hai hai tei waisa chini ei je Roman script no twiwi TWF bwrwi rok sara Tripura rajyoni borok tini Rajyapal ni thani borok deputation rwnai. Hwnkhe abo phainai chwng asa khaio 150, 200 gari, 200 ni upor gari bibhinno division, bibhinno jagani tabuk phai tongo. Hwnkhe hajar hajar borok no kuthumnai, a mat pungnai, amotwi je tini kormosuchi chwng success khainai. Hwnkhe jasmano budi tokdi, jasmano singnano naidi, swklokno naidi. Nene abo kaisa dophano, kaisani language no, kaisani hamkrai no singkhlai narwk maya. Abo chwng itihaso nugo. Ottachar jasmano khaidi, Hitler chesta khaikha sara Tripura, are sara prithibi no dokhol khaina bagwi Hitler bo chesta khailangkha. Ses porjonto bo kono kesen wngwi bithi chai se thwima paisio. Abo ottachar ses kok saya, suson ses kok saya. Jasmano suson khaidi, jasmano singkhlokna chesta khaidi, a dophale kuchuk kanai se kanai. Ek somoyo je Israel o Ihudi, Ihudi rok borok pun musuk haikhe borok phaljak kha ek somoyo, emon ottachar khaijak kha. Ta Ihudi rok borok prithibini borok scientist sera, borok prithibini sera scientist nini mane khela hundi, khela dula hundi, borokni je mane economically je development hundi, joto jagano borok tabok buini se bwskango. Kajei kunu dophano jur khe singkhlai narwk maya. Abono ang sana naio, chwng bwskang.